All India Radio Kohima Station ga dana pu sanjang lamdan anggu saubudu yoko kangda ngalang venyu ai asuna shangla kongyu ngalang hodiga hodida. Chief Minister Neiphiu Rio wai Nagaland Chief Minister ga takpu le kugoi. National General Secretary NCP North East in charge Narendra P Verma i laubu ruling NC opposition yua yola shanga party tikabu shong yua meeting lian jantat labu. Hoba Kohima District ga BJP J Ong Pianbau MLA la Cabinet sajang kula district lai gabu BJP unit ai pege shanga shapu ngalang bai kambo haudida. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio wai met Governor La Ganesan la hawaibu takle gugai. Neiphiu Rio NDPP Legislature Party bu laibu pianbu paya jantatbu ko lege. Met tiuda Rio wai laubu hawaibu taklatbu ji wanse ji hawai Nagaland Chief Minister ga takle tubu ko Governor La Ganesan la gugai. Ngalangai ngedibu jabung nyat Rio wai laulabu government kangla jai ko ki. Hoba tat BJP meeting lelabu. Ikche lebu lamdan ko Kohima March nyata lelabu hoba kanai Prime Minister Narendra Modi yola jai ko ki. National General Secretary of Nationalist Congress Party, NCP, North East in charge Narendra P Verma i party tikabo Sharad Pawar yua meeting lebu paya ruling NC opposition yua yola jantat labu. Toko met ngalang sungbu machong do chuyu jinai laugai. Verma i laubu party kabu MLA hanbu pianbu nyat yua meeting legai hoba tanbu maisho janyugai. Verma yong laubu hau party tikabau do hau yu labu hoba ruling si opposition na yola ayola jandat labu. National General Secretary laubu chi launyu paya party tik hapai hoba Nagaland machung la tikubu tiku maibau tamai tuibu kula hau jam labu. Verma i laubu NCP Nagaland halayang labu do tikabau pejan kulabu. Kohima District Kropol Vitsu BJP ga J Ong Pianbau MLA shanga district laibu BJP unit ai cabinet sajang higai. Kohima, Siminyu, Phek hoba Peren gabu representative shong met Kohima Joint Press Conference lebua laubu Kropol Vitsu awai Sergeant Angami 2 ga tik hapai haula cabinet kujan ko tango hawai district lai constituency pandau shanga kamla lai labu hoba karyakartas hoba mandal sai adik amin aigai uhup labu. Party candidate NC MLA agi ko party kambulaibu shong party shanga kamla laila 13th Assembly election a aibau khon saga kui unit ai central hoba state party laibu shong do haula cabinet sajang kula taman jau kula phegai. National People's Party, NPP, Nagaland ai state machong aibu adik amin ga sadan digo adak ko tuyu labu hoba habiang bu si bungbu jongbu ai lailabu toko laugai. Ngalangai laubu NPP ai pianbu MLA ngau pandau do luluibu constituency a maisho kamla laila ngedigai. Adak ko party kambulaibu hoba tuyubu pandau do state general election tau wanba maibau tamai tuyubu shanga tumai kugai. Deputy Commissioner Longleng Taramraj dai Longleng town a March lak jaji adik ni sago 144 CrPC jinan ki mat ngau do ayan akamla hoba mangtam apaila shanga lanan ki kai ingsigai security personnel kambu shaibu haibu maubu jamganbu lam sotakbu school government office kambu paislei shausiung kainong do jinbu aingsi atibu habu hoje ngakama ayolabu. Adakko awai ngakam dula je section 143 Indian Penal Code panga lit lak tingdanga polabu aingsi namshau gilabu aingsi kai hamgai ikshat lego kai kamlabu. State General Election tau wan bua, shangbola lego MLA yaksa ni pian go, ngauli kaman bu shanga aibau olin bu Angami Women Organization AWO ngedege. Salhotono Krusi, dan bu AWO President ko, 8 Western Angami Constituency hoba Hekani Jakhalu Kense ko, Dimapur 3 Constituency ga pian ge. Ham shangbola lego politics a yuan hau kibu do tok yuba tik ngape. AWO adako hawan do songdak wagau han bua tiksmin hapla lanawe. Habu ngalang shong All India Radio Kohima Station ga haudida. Police Commissioner Dimapur Kevithuto Sophie, Dhansiripar Sub-Division a Section 144 CrPC phanga thangdat bu ngakam chin bu ko sungaya General Assembly election wan bu homa tuslam majang bu to lo bu haban Police Commissioner e met ka kangan ngakam sungai gai. Kamslei tan lulu shanga student shong sidan aingsi union lulu wei nyak snam hebu ga saibutak bu shongai kamla laila aibo sekai doko Dimapur Naga Students Union ai lagoi. Ngalanga union ai ngedibu student matli bu ku shanga haunai bu project to tuila kambu student organization ai ngian ki adako lau bu nyak snam hoba donation hebu ai saibutak bu ua ayang da. Union ai lau bu student body, student shanga kanganda hoba kambolai go haula lului gai hesilam lamanjan. Adakong union ai student phang pandodo Dimapur a saibutak bu danla kipchim agugo nyak snam hebu thakla shanga gai ko digu ngedigai. Hanbu Delhi President Droupadi Murmu met Jal Shakti Abhiyan Catch the Rain 2023 campaign ipugai hoba nyekjago yunglabu tai aton adakko gila shanga kike. Lamthana President laubu country a tai laushang pejan lai ong kisije India shanga kongnyubo issue ko tai thanchela hoba tattang bua chungaila shanga ki. Sawai laubu lamthan aikai agi ko habiang bu kamslai kambu tan ko shangat bu tai thanchai bu kamslai pandau mawa tai thanchai labu hoba sakte saubua yaksai bu pejan ngian ko President Swachh Bharat Mission, Gramin Jal Jeevan Mission hoba National Water Mission ai bu yaunak lulu phanga Swachh Sujal Shakti Samman 2023 kugai. Award ko Swachh Sujal Bharat yaidi labu wagawa sangayama yaksa shongai tuyu bu hoba lei bula nyansang kubu ki. Law hoba Justice ai bu Union Minister Kiren Rijiju laubu launyu agi ko Indian Judiciary a le ajungai labu. Met Bhubaneswar, Odisha, Central Government Councils of Eastern States India ai bu shangbabu conference ipu ngaulawa minister ai laubu digitize yaidi labu nyekjaga e-court project ai bu san sambabu kanga. Hawai laubu ho tanko High Court ai bu bench lulu kangla phebu ko yayan labu. Court a case crore lai lakh anjin ngauding nangan kibu ga kamslai yangbu ko country a court phangkabu jaigo ki. Rijiju ong local court a hoba High Court a yuan lubui bu nyusan ngagai chungaila kambu shanga lawan gai. Union Health hoba Family Welfare Minister Dr. Mansukh Mandaviya met le je India's Vaccine Growth Story from Cowpox to Vaccine Maitri ko World Book Fair hanbu Delhi a ipugai. Le ko Additional Secretary of Finance Ministry Sachin Singh Yadav ai dogai. Lamthana Dr. Mandaviya le dobu shongdo laman bua le longdila tungai jangai gai hoba ho country bu phatsi heki hoi songsido lananda hoba atik amin jia science ai ji junga tatlabu maibu lanan gai. Healthcare kamslai maisho kambu do nyansang kugo minister e COVID vaccine leba aban asau aikai akiko doses billion 2.2 kwa hoba hoi langkai 3.4 million kaman gai. March saudo jia jang nabaila Indian Railway Bharat Gaurav Train ipulabu Jalau andik ngau North East Discovery Beyond Guwahati a wagau ga kangan Delhi Safdarjung Railway Station ga kangan Assam, Tripura, Nagaland hoba Meghalaya State kaijam bamlabu. Train shang taklabu ho Guwahati kilabu hoba tourist ai Kamakhya Temple si Umananda Temple saman jau labu. COVID-19 ga sadan la Railway Ministry bo antiksa tikabu yan pandawe vaccine kambo lejan dogo lawe. Le gamlabu shangashatbu IRCT web portal la kilabu. Ngalang shong tonggo kongyu ngalang pai nomeda. Chief Minister Neiphiu Rio wai Nagaland Chief Minister ga takpu le kugai. National General Secretary NCP North East in charge Narendra B Verma laubu ruling NC opposition yua yola shanga party tikabu shong yua meeting lian jandat labu. Hoba Kohima District ka BJP J Ongpianbo MLA la cabinet sachang kula district lai kabu BJP unit ai pheke. Ngalang shong tongko tau nyansang jisi jalaubu ditlabu.